Юхма Мишши Чӑвашлӑх. Мӗскер-ши вӑл чӑвашлӑх? Иртен пуҫлатӑп та каҫчен ҫакӑн ҫинчен шутлатӑп хам пӗччен. Мӗскер-ши вӑл чӑвашлӑх? Кӑшкӑрашса ҫеҫ ҫӳрени, пур пулнӑ та пулатпӑрах тени чӑвашлӑх-ши вара? Хӑш-пӗрисем шутлаҫҫӗ ҫапларах. Ура ҫине ӗне те пусрӗ сахал мар, шап-шурӑ юрӑ пуҫӑм ҫинче ҫук мар. Кӑшкӑрашса ҫӳренипе анчах пӗлетӗп, пурнӑҫ тума ҫук пачах. Эппин кӑшкӑрашни чӑвашлӑх мар, эппин куштанланни чӑвашлӑх мар. Мӗскер-ши вӑл чӑвашлӑх? Чӑвашлӑх вӑл сӑпайлӑх, ӗҫе савни, ваттисене хисеплени. Тепри тунӑ ӗҫе курма пӗлни, чӑнлӑхпа тӗрӗслӗхе элем евӗр курни, чӑвашлӑх вӑл ҫемье тытма пӗлни, атте-анне тесен чӗре кӑлт-кӑлт тапни, чӑваш чӗлхишӗн тӑрӑшни, ламтасене ялан ӑсра тытни.